What is up guys? Tinawagan na naman ako ni Lola dahil may ipapagawa daw siya sa akin. Pangalawang beses ko palang makakapunta dito. Yung unang beses, isang buwang mahigit na nakakaraan. Guten Morgen. Kommen Sie rein. Kein Regen. Ja? Das ist schön. Wie geht's Ihnen? Alt. Alt. Ja. Sie kennen das ja. Ja. Machen Sie immer noch die Nachtwache? Ja, immer noch. Magsasapatos lang daw siya at ituturo niya sa akin kung ano yung gagawin ko. Erstens mal hier. So, das hier alles. Ja, und hier auf den Wegen. Mhm. Also bis dahin. Wissen Sie, ne? Das hier, nur das hier. Ja, das bleibt, ja? Und dann hier. Kala ko yung sa loob na naman ang ipapagawa niya sa akin, hindi pala. Sabi niya, sa kanila pa rin daw ito. Ist auch weg, aber das können. Dann mag ich, wenn ich noch Zeit habe. Heute Zeit genug? Wie vorher bis 1:30, Ja, schön. weil ich meinen Sohn abholen muss. Ja, lieb. Ja. Gut. Wie alt ist der Sohn? 5 und 7. Ja. Das auch weg? Das hier, ja? Ja. Das hier. Ja. Aber nur die Kante. auf dem Weg ist. Ja, ja. Okay, die Kante, ja. Ja, gerade abschneiden. Sabi niya, gupitin ko rin daw itong mga rose dahil mahahaba na. Alle in der grüne Tonne. Ja. Ja. Und ich habe noch eine grüne Tonne von meiner Tochter. Mhm. Die kann ich noch holen, eine zweite Tonne. Nee, ich glaube, das reicht. Das ist nicht so Ja, viel. So. ja, ja. Das gucken wir mal. Gucken wir mal. Ja, gucken Sie mal, haben Sie alles, denken Sie? Ich weiß noch nicht, habe noch nicht alles gesehen, Das aber haben wir, ja. Nicht? Ich danke Ihnen. Ja, dann können wir mal sehen. Und Alles klar. brauchen Sie einen Eimer für Unkraut? Oder wollen Sie... Ja, besser, damit ich nicht eher hin und her wieder. Ja. Noch kleines reicht. Und ich hole auch meine Flasche, Ja, weil ich trinke ab und der zu. Kleine ist zu klein. Pagkatapos niyang sabihin yung aking mga gagawin, sinimulan ko na nga dahil medyo madami. 3 oras at kalahati ko palang gagawin yung lahat ng pinapagawa niya. Ich bin um 12 wieder hier. Alles klar. 2 Stunden. Ja? Geht das? Ja. Maya-maya nagpaalam siya sa akin na alis na muna siya para magpa-therapy. Ang tibay din ng matatanda dito, solo na lang siya dito sa kanyang bahay. Kanina nga pala tinanong niya ako kung gusto ko rin ng foam para patungan ng tuhod ko. Sabi ko wag na, sayang dapat pala kinuha ko. Madali lang naman yung pinapagawa niya sa akin, kailangan ko lang tanggalin yung sobrang damo dito sa daanan. Matagal nga lang at kailangan ko talaga ng oras dahil hanggang likod pa yung gagawin ko. Nakakaisang oras na nga ako pero ito pala yung natatapos ko. Malayo pa pero malayo na. At pagkatapos nga ng 2 oras, nagbalik na si Lola. Sabi niya may kukunin lang daw siya at babalik siya dito. Yung pala, bibigyan niya ako ng inumin. Sa wakas, andito na ako sa last part at matatapos na rin yung oras ko. Tulad nga ng utos niya, putulin ko lang daw yung mahahabang sanga dito sa kanyang mga rose. Sakto guys, 3 oras at kalahati bago ko matapos lahat. At magdodoorbell na nga ako at sasabihin ko na tapos na yung kanyang pinapagawa. Ich bin fertig. Schön. Sabi nur die Ecke gemacht. Sie haben so wunderbar gearbeitet. Dankeschön. Sind Sie einen kleinen Jungen ab? Ja, muss ich aber. Kindergarten. Genau. Ja, Ja. Kindergarten. Haben Sie Auto? Habe ich. Gut. Ja. Schön. So, ich Danke. bringe da unten wieder. Gerne. Das ist doch fein. So, dann Ich alles bedanke mich Liebe. und dann, Ja. wenn Sie noch mich brauchen, Darf ich wieder ruf mich. anrufen? Natürlich, Das ja. mache ich vorzeitig. Ja. Na, Sophie, alles Gute. Ja. Alles Liebe. Schönen Tag noch, ja? Tschüss. Danke, tschüss. Bis bald. Tschüss.